Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ih ƀuôn sang khăp ing hăng tơdah. Mơsĕ anŭn mơ̆n kơ tơlơi anai gơmơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing, mơ̆ng anih lŏn čar Thái, lĕ lu mơ̆ng anih čar tač rơngiao dơ̆ng, kơ tơlơi ruă ruê, ơi Quynh Bun Dap, lăm lơ 30, laih dơ̆ng truh lơ 2, blan 9. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng mơdah đĭ ruă ruê tŭ gơmơi ƀuh mơ̆ng tơlơi pơhing anai. Brơi kơ ană ƀuôn sang ta lu mơnuih. Ră anai gơmơi ƀuh tŭ čang rơmang. Laih tŭ tui duah tơña hiư̆m pă ơi Quynh Bun Dap. Tơlơi anai lĕ hiư̆m pă djơ̆ mơ̆ tui hăng Yuan kơnuk kơna Yuan lĕ biă glaĭ. Lĕ djơ̆ mơ̆ arăng kiăng nao biă ñu lĕ čar mơkŏn. Anŭn dua kơdrĕč anai gơmơi kiăng ră ruai glaĭ ayŏng adơi ƀuôn sang. Blung hlâo mơi bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi. Met wa khua mduôn, laih dơ̆ng wơ̆t anih čar Mi, wơ̆t Canada, lu čar mơkŏn. Tui duah tơña ayŏng adơi ƀuôn sang mơi dŏ pơ jưh Thái Lan anai. Hmâo kơ tơlơi rơngot, laih dơ̆ng hmâo kơnuk kơna Yuan, lĕ čŭt čur čar Thái, kiăng mă ngă sat tơ mơi. Anŭn tơlơi tŭm klum met wa ah, abih bang bruă. Tui ră anai ta ƀuh laih mơ̆ng đài VOA, lĕ đài RFA. Ñu ƀu hmâo cập nhật thông tin ôh. Jing sa đài RFA đôč kơ tơlơi cập nhật thông tin kơ tơlơi Y Quynh Bun Dap, lĕ VOA ka ôh. Laih dơ̆ng tơlơi pơhing kah ană FJ, kah Nguyễn Tiến Thắng ñu hmâo mơdah mơ̆n kơ tơlơi anai. Sa ka ƀu đah ôh. Anŭn mơi mă tơlơi pơhing anai ayŏng adơi ƀuôn sang. Mơi mă Yuan pia thông tin tổng hợp anai. Mơi yua tơlơi čun mơđuč kơ tơlơi pơhing anai lĕ, kiăng ană ƀuôn sang ta ƀuh thâo klă. Hiư̆m pă hơdră arăng mă bruă tơ Y Quynh Bun Dap. Hiư̆m ƀơi Y Quynh Bun Dap anai lĕ tơlơi ră ruai ƀơi pul dah pơkơđi kơnuk kơna Thái, laih dơ̆ng tui djơ̆ mơ̆, tui kơnuk kơna Yuan lĕ, ñu mơnuih terrorist. Anŭn tơlơi anai met wa ah, ta ƀuh tơlơi anai lĕ, ta thâo, tui abih bang rĭm ta kar kaĭ, ta đuaĭ. Ƀu djơ̆ ta đuaĭ mơ̆n pơkơdơ̆ng pô dih, kơdơ̆ng pô anai ôh. Ta đuaĭ yua arăng kiăng djai. Tui ñu áp đặt tui Y Quynh Bun Dap anai lĕ ñu hmâo pơgô̆ ƀing ñu dŏ mă krư̆ hơnai. Pă Việt Nam dih. 90 tơm čô anŭn lĕ ñu pơgô̆ tuh abih pă Y Quynh Bun Dap pă Thái Lan anai. Lĕ tuh pơ nao ƀing pơ Mi dih. Lĕ Y Quynh Bun Dap pă Thái anai yơh mơgô̆ čŭt čur laih tơ ñu ngă năm tuh anŭn. Samơ̆ tơlơi anŭn thâo laih mơ̆ kơ Yuan anŭn, ta Yuan iâu anŭn chuyên cô rích kơ laih. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, Y Quynh Bun Dap anai ñu lĕ đưm dih ta đaŏ, ñu lĕ ta đaŏ kơ Mi mơ̆n. Ñu kiăng ta lĕ mơ̆ng Mi pơtrŭn ta đaŏ. Yua hơget lĕ, mơ̆ kơ ñu lĕ ƀu hmâo thành công sa mơta tơlơi kơt ôh. Abih bang bruă kơ tơlơi ñu pơhiăp. Jing lĕ hăng tơlơi arăng ƀu tŭ jum ôh jing tơlơi pơhiăp kơ ñu anŭn. Anŭn ñu ép buộc tơlơi kiăng tui Y Quynh Bun Dap anai kiăng trục xuất hĭ, tơdah trục xuất pơ Việt Nam hiư̆m pă ră jing. Samơ̆ hmâo tơpul công tố viên mơ̆ng čar tač rơngiao, mă bruă mơdah ruă ruê kơ tơlơi anai lĕ ƀu hmâo ôh. Tơdah biă glaĭ Y Quynh Bun Dap ƀu hmâo pha ria ôh, nao kơnơ̆ng năm djai. Tơlơi anŭn ñu ƀuôn sang ah. Yua mơi brơi ih hmư̆ biă tơlơi wơ̆t Y Quynh pơhiăp ruă ruê tơlơi hăng công tố viên lĕ pă bruă. Kiăng mă mơ̆ng lơ 30 truh lơ 2 blan 9 tơm dih. Anai lĕ jing lơ 4 laih. Anŭn mơi mơdah kơ ih hrơi anai, bơni ƀuôn sang. Sem lăng tơlơi truh, tơlơi ruă ruê kơ ñu. Djơ̆ mơ̆ ñu čŭt čur. Ƀôdah djơ̆ mơ̆ kơ ñu pơdjai akŏ pơ Thái anai. Anŭn brơi ih hmư̆ tơlơi pơhiăp anai. Không liên quan gì đến nhóm người Thượng đã tấn công vào hai trụ sở Ủy ban Nhân dân xã ở tỉnh Đắk Lắk vào năm ngoái. Ông Y Quynh Bun Dap, thành viên sáng lập của tổ chức Người Thượng vì Công lý MSFJ, đang tự bảo vệ mình khỏi bị trục xuất về Việt Nam, nơi ông sẽ phải đối mặt với bản án tù về tội khủng bố trong phiên điều trần tiếp theo sau phiên điều trần diễn ra hôm 2 tháng 8 năm 2024. Tôi không phải là người điều hành hay chủ mưu vụ việc, ông Bun Dap nói với các thẩm phán thông qua phiên dịch viên tại phòng xử án tiếng Việt hôm 30 tháng 8, đồng thời bác bỏ quan điểm trong yêu cầu dẫn độ. Phóng viên RFA đã ghi lại sự việc nêu trên. Ông nói, người Thượng có nhiều nhóm nhỏ, nhóm của tôi không liên quan gì đến việc nổ súng ở Đắk Lắk. Ông nói đã bị chính quyền Việt Nam đe dọa chỉ vì thực hành tín ngưỡng tự do tôn giáo. Ông Bun Dap. Mơsĕ anŭn mơ̆n kơ tơlơi Y Quynh Bun Dap, tơlơi ră ruai, kơ mơdah kơ tơlơi arăng pơtlaih čun glaĭ tơlơi ñu pơhiăp lĕ. Ñu ƀu djơ̆ mơdơ̆ng, laih dơ̆ng tơpul mă bruă, laih dơ̆ng trŭn kơ pơtuh pơphao anŭn ôh. Jing kơ tơpul anai lĕ jing gơ̆ ƀu năm añ ôh kơ tơlơi ñu ngă sat anih lŏn čar tơpơngư tơdih ƀing gơ̆ anai yơh, yua tơbiă mơ̆ng kơ pô tuh ia ƀu brŭ kơ sa ñăm tă. Laih dơ̆ng ñu čăm piêng lŏm ta ñu anŭn ană ƀuôn sang kơ ƀu năm añ ôh. Tui Y Quynh Bun Dap anai lĕ tơlơi pơhiăp Ƀôdah tơlơi pơhiăp tơlơi ruă ruê tơña anai blan anai rê, mơ̆ng hlâo dih ƀu djơ̆ bruă anai ôh. Samơ̆ truh hmâo bruă anai hiư̆m pă, truh abih pă Y Quynh Bdap, tơlơi ta ƀuh anai yơh. Anŭn tơlơi ƀuh mơyơ̆ mơ̆ng tơlơi pơkơnăl hăng tơlơi pơhiăp. Anŭn lĕ ƀu găl ƀơi tơpul mă bruă ôh. Anŭn Y Quynh Bdap anai lu tơpul hmâo ñŏm ñu kơ lĕ mă bruă anŭn lĕ arăng tŭ tŭ juă, samơ̆ tơpul kâo ƀu hmâo ôh. Yua hơget ñu kiăng lĕ anŭn, yua dah ñu ƀu năng ôh kơ ta tơm ñu mơnuih pô pơtrŭn bruă mơ̆ng Thái Lan anai. Laih dơ̆ng kơ pơgang kơ pô lĕ dah biă kơ lĕ kâo, pă anih lŏn čar Việt Nam, ƀu hmâo pha rĕ ôh, kơnơ̆ng anai mơji kâo yơh. Ih ƀuh. Hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi anai, ñu găl mơ̆ kơnuk kơna cộng sản anai. Ră anai phŏng mrâo Y Quynh Bdap dŏ pơ anai ñu tui Y Quynh Bdap kơ, pơ đưm đă hlâo thun 75. Ñu tui pơ hlơi. Laih hlâo kơ anŭn laih. Đưm đă ră thun pô. Sa dơ̆ng, ôi krao hiư̆m pă. Tui pơ ñu tui, tui pơ Viêm Thom kơ Ksor pơ Mi dih. Ih ƀuh yơh. Anŭn hơnai arăng lu mơnuă ih ñu tui pô dih, tui pô anai, tui hlơi ñu kiăng lĕ, samơ̆ tơlơi anŭn ñu ƀu găl ôh. Lu arăng ƀuh tơ ñu kơnuk kơna Yuan anai, ih ƀuh. Samơ̆ tui mơi dŏ pơ Thái anai lĕ hmâo, tui soh mơ̆ soh Yuan dŏ lĕ ƀu hmâo răm ar. Thái kơ mă, găl hăng tơlơi phiăn gơ̆. Samơ̆ kơnuk kơna Yuan ñu kĕp tui anăm ñu tơm tơlơi soh pĭt hră đuaĭ tui anai. Lĕ Trung Quốc ƀôdah ñu lĕ mơnuih anai soh tơlơi phiăn. Lĕ arăng kiăng mă brơi sut lĕ. Samơ̆ tơlơi anŭn Thái tơ ơ mơ̆, Thái ƀu hmâo tơ ơ ôh. Tơdah tơlơi phiăn. Pô anai lĕ pơ Việt Nam dih ñu tử hình. Ƀôdah ñu chung thân. Bất cứ quốc gia ƀơi lĕ ñu hmâo tơlơi phiăn ñu mă klĕ. Tơdah pô anai soh. Pơ tơdah pô anai soh tơ mơ̆, ƀu hmâo ñu sư mă 10 thun, ƀôdah 6 thun. Ñu ƀu có quyền mă biă klĕ pô anai, pă anih lŏn čar Việt Nam ôh. Yua mơ̆ng djăp čar ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn anŭn. Samơ̆ anai ƀu năng soh ôh, ƀu hmâo ôh mơnuih tui ñu lĕ khủng bố, anŭn ƀu djơ̆ khủng bố ôh. Tơdah khủng bố anŭn tơngan ñu pô. Ñu blah djă phao, ñu blah tăm anai. Ñu soh. Pơ anai ƀu djơ̆ kơ tơngan kơ pô ôh, ană ƀôn sang kơ pô, kơ rŭng kơ pô, pơnah kơ pô, ngă kơ pô. Hiư̆m pă lĕ thâo găl truh pơ anih Thái Lan, ƀôdah truh pơ Mi dih. Anŭn ta sem lăng mĕt wa. Anŭn brơi ih hmư̆ ƀing công tố viên, ƀing mă bruă tổ chức nhân quyền thế giới, arăng kơñăm tơña tui mă bruă, wơ̆t kơ pôl mă bruă FJ, kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi kơnuk kơna Thái, lĕ kơnuk kơna Yuan lĕ ñu pơgŏ čar Thái gơ̆, kiăng lĕ hluh kơ ñu. Anŭn wa sem lăng tơlơi yit lĕ anai. Nói trước tòa, nhà tôi ở Đắk Lắk đã bị công an Việt Nam lục soát và tịch thu máy tính, điện thoại di động và kinh thánh của tôi. Tôi không nộp đơn khiếu nại vì sợ cảnh sát sẽ trả thù. Luật sư bào chữa cho ông, bà Natasiri Bergman, cho phóng viên của Đài Á Châu Tự Do biết, việc dẫn độ không thể được thực hiện theo điều 13 của đạo luật ngăn chặn tra tấn và cưỡng bức mất tích. Ƀuh yơh. Theo bộ luật 13, ƀu dưi biă klĕ ôh kơ tơlơi bộ luật quốc tế, kơ tơlơi biă klĕ kơ ñu anai. Ƀu dưi giao hoặc trả. Anŭn ta ƀuh anai yơh. Samơ̆ hăng tơlơi anai lĕ cộng sản lĕ ñu hŏk mă kiăng trao giao hoặc trả. Ñu djơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn anŭn. Sa Thái lĕ ñu mă bruă kiăng tơlơi phiăn quốc tế. Thái ƀu djơ̆ mă bruă kiăng tơlơi phiăn Đảng Cộng sản Việt Nam ôh. Anai sem lăng kơ mĕt wa tơlơi yit lĕ anai. Năm 2022, Somchai Homlao, một luật sư nhân quyền, người làm chứng cho ông Bundap, phát biểu tại tòa rằng luật này được áp dụng cho trường hợp của ông Bundap. Đồng thời, vị luật sư này nói ông Bundap còn có thể được áp dụng theo nguyên tắc không trục xuất và các luật quốc tế khác. Ông Somchai cho biết ông Bundap được coi là người bảo vệ nhân quyền, người bảo vệ quyền tự do tôn giáo và quyền của người Thượng và là người được Cao ủy Nhân quyền Liên Hiệp Quốc công nhận là người tị nạn. Ông cho biết người Thượng đã bị phân biệt đối xử và đàn áp trong nhiều thập kỷ. Ƀuh yơh. Anŭn tơlơi ta ƀuh abih bang tôm klôm tui Y Quynh Bdap tơlơi yit lĕ, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, kơ ñu ngă sat lĕ čăm piêng lŏm ta kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Tơm rơnŭk tơm gưl laih, cộng sản anai ngă kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Ta đuaĭ pơ Thái ñu tui pơ Thái, nao pơ Mi ñu kiăng tui pơ Mi, kơ yua hơget ñu kiăng giết chống mơnuih Tây Nguyên tăp ngưn anăm yơh. Ta ƀuh. Samơ̆ tơlơi anai yua dah hmâo ƀing Mi đôč ñu huĭ. Tơdah ƀu hmâo Mi can thiệp ta lĕ, ñu djai ta, mă mơ̆ng thun 75 abih laih. Anŭn tơlơi tôm klôm anai lĕ ñu mă tui Y Quynh Bdap anai ƀu găl ôh mơ̆ng tơlơi phiăn. Ñu kiăng biă klĕ pơ anih lŏn čar pơngư dih. Pơ anih ñu kiăng phat kơđi gơ̆. Thậm chí ñu phat kơđi ƀu ƀuh pô ôh jing phat kơđi ñu yua xử vắng mặt. Hmâo mơ̆ tơlơi phiăn tơlơi anŭn mĕt wa, mơ̆ng thế giới anai ka ƀuh arăng xử vắng mặt. Tơdah ñu mă laih, ñu čih laih, laih dơ̆ng ñu krư̆ laih. Ñu anŭn lĕ tui truy nã toàn quốc. Pơ anai lĕ ka ƀu hmâo mă ôh, ka ƀu gơ̆t ôh, pô kơ dŏ pơ rơngiao thun dŭm thun laih, anai xử Vắng mặt tui ta ñu ƀuh, ta ƀuh ñu. Truy nã hiư̆m truy nã. Đưm đă ră hlâo hiư̆m truy nã ta ƀuh. Ñu ƀu găl ôh, Ama Čăm nao hlâo kơ anŭn laih. Mơ̆ng 2002 dih. Nao truh pơ Mi truh. Truh 2022, 2023 anai lĕ. Ñu truy nã lĕ tơ ñu. Anŭn ta ƀuh ta mluk ƀing cộng sản Việt Nam anai. Anŭn dlô, ñu hmâo dlô ôh Yuan anai jing. Anŭn mơ̆n pă, mĭn ñu ngă arăng huĭ yơh kơ ñu. Ñu ƀu thâo ôh tơlơi anŭn pơrai kơ ñu pô ană ƀôn sang ta ƀu kiăng ƀu jum kơ ñu anŭn tah, mơ̆ng anai pơ anăp mĭt wa ah. Anŭn anai Jrai New Free, kâo khăp pap ih ƀuh laih, hơdră Yuan, ñu mă bruă kơ tơlơi ƀu djơ̆, kiăng tơlơi keh kăl, tơlơi phiăn mơnuih ôh. Bơni ƀôn sang khăp ing ih sem lăng tơlơi video kơmơi ră tơlơi, ih kuñ ƀun dăp, tơlơi truh ră anai. Bơni ƀôn sang, hlâo kơmơi kiăng mơčih, brơi ih hmư̆ ƀiă mơnit kơ tơlơi anai. Luật sư Somchai khẳng định, chính quyền Việt Nam sẽ tra tấn và đàn áp Bundap và điều này vi phạm luật chống tra tấn và công ước quốc tế. Trước phiên điều trần, ông Bundap cho biết mạng sống của ông sẽ gặp nguy hiểm nếu bị trục xuất. "Tôi chắc chắn sẽ chết, chính quyền Việt Nam sẽ hành hạ tôi đến chết", ông Ewin Bundap nói. Ok, bơni ƀôn sang ih hmư̆ laih tơlơi yơh tơlơi anai, hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi mơdah đĭ kơ tơlơi bruă, ih kuñ ƀun dăp, tơlơi truh grăp hrơi mông, Dega sem lăng. Bơni ƀôn sang khăp ing.